empieza de nuevo. ¡Feliz Navidad! ¡Feliz Año Novo! Esperamos que pasedes o mellor posible e que tedes un respeto e atención, porque subirse aquí en riba conleva un gran nerviosismo. Y a Ana y a la profesora Ángeles de Segundo Nacional. Quando o grave bate, ela fica à vontade, mostra a habilidade que tem com o bumbum. Quando o grave bate, ela fica à vontade, mostra a habilidade que tem com o bumbum. Quando o grave bate, ela fica à vontade, mostra a habilidade que tem com o bumbum. Tica, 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 bum. Tica, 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 bum. Bum, bum, bate, bum, bum, bate. Quando o grave bate, ela bate o bumbum. Bum, bum, bate, bum, bum, bate. Quando o grave bate, ela bate o bumbum. Non vai lamento, non a ser docita. Chove longivo e indistintamente. Como a coisa certa que nos mete. Como um grande desejo que nos mexe. Chove, nada é me sente. Aos alumnos que se fixeron o uso de mediación, que a partir de esa lei formar parte do equipo, que son Fernando Javier Álvaro Montuel, Déjame que me calle con el silencio tuyo. Déjame que te hable también con tu silencio, claro como una lámpara, simple como un anillo. Eres como la noche, callada y constelada. Tu silencio es de estrella, tan lejano y sencillo. Me gustas cuando callas, porque estás como ausente, distante y doloroso, como si hubieras muerto. Unas palabras entonces, una sonrisa bastan, y estoy alegre, alegre de que no sea cierto.
Novos océanos nos que mergullar, novos planetas os que viaxar, máis firmamentos para imaginar, novos futuros polos que loitar. Nada que perder, nada que perder, persegue os teus sueños, nada hai que Vexo xente pasar, a miña xente, o mariñeiro co liño na man, meu pai no paquebote. Este castelo que por sempre cruza polo meu corazón como un ausente. Está presente o mar e estou presente. Algo non limitado a nosa terra. No mar do teu confín teño ubicado a mesma onda que me bica agora. E manseliñamente estancia a dor que me feriu daquela. Conversamos. E brinco de rapaz pola ribeira.